Ok, nuav ces yog peb dlaim npoo nam xyoo 2022 tuaj mus lwj nyob rau Minnesota, pub huv special opening for December 16, 17 and 18. Ces npoo nam no ces tua laib tus maum xwb no, tab sis tus no yog ib tug miv phaws na, ib tug miv phaws txiv kub tsis tau tawm, txiv kub ntev li ib yaag teg, ob txiv kub, ib nyuag me me aiv, tua laib na. No ces yog 2022 xaus tag tag tseem tshuav ob hnub na, tab sis kuv tua laib ib tug ces kuv lug tsev lawm. Ces qhov nuav yog qhov kws kuv npauj na, nuav yog lub kws cab cab nkoj ntsaag luv, ntsaag hav dlej lug na. Ces kuv muab ob tug pas coj lug ntsa rau sau kuv lub nka las rau sau ub lawm. Ces kuv muab ob tug hlau coj lug khawm li ntawd. Ces kuv muab lub ntawd dlai rau ntawd ces peb tsis khwv lawm na. Kuv npauj tau li no ces peb lug faib mus lwj ntawm kuv nka las no ces yeej tshaaj 10 xyoo los ces saib na, easy xwb, easy xwb na. Muab ua no haj zoo hlais, muab khuab li no haj zoo hlais. Sab tes xwb. No xwb. Tsis ua sab tshaj no ntxiv lawm. Cas mej tsis muab khuab teg xwb, mej pheej muab khuab li ko na? Cas mej tsis muab khuab xwb, teg rau sau xwb, mej pheej muab khuab li ko na? Ko los. Nuav ces yog kuv caab lug hlaa dlej hab no ces txhad li ntub ntub dlej na. Muab no kuv yog tau hlais pig kig, pig kig mas hlais. Cov dlej si tag. Kuv yuav yooj yim rau peb, kuv yuav yooj yim na. Kuv caab lug hlaa dlej na, ib nyuag ntu dlej, ces txhad li muaj dlej rau no. Ces muab 2022 xaus lawm cov kwv tij. See you next year, 2023, okay? Bye.